Tuta ṭum chu ACF zong dan method pathumna hei inchuk tum ei tih. Pathumna dingin division method in en ei tih. Example in HCF of 4 and 6 hi ei zong ding ni chun chu a chin lemin a lien lem divide ei ta. In 4 and 6 a divide ta le, 4 1 is 4. Remainder 2 um a. Remainder 0 ni hma pawngin step ei fe char char ding. Last remainder 0 a nina chara HCF kha, kha kha given number hai ta dinga HCF a ni ding a nih. Le line remainder 0 ni naw leiin 2 an ta remainder 2 hin divisor kha divide nawk ding. 2 in 4 divide nawk a ta, 2 2 are 4. 2 in remainder 0 an ta. An hi laia last a remainder hi, divisor hi 2 a ni leiin 4 le 6 HCF chu 2 ni. Chun a dang pakhat en nawk ei tih. HCF of 16 and 33. Hi pen HCF ei zong nawk ei tih. Le 16 in 33 divide chun chu 16 2 are 32. 16 2 are 32. Na, remainder 1. 1 chun chu hin, 1 in 16 divide nawk a ta, 1, 16 times to 16, 0 remainder an ta. Hi laia 0 remainder a, a divisor chu 1 a ni leiin, 16 le 33 HCF chu 1 a nih. Tuta ei thaw hi chu HCF for two numbers a mi na, a dawt hin HCF for three or more numbers a mi, hei en tum nawk ei tih. Tuhin for three or more numbers a mi HCF zong dan hei thaw nawk ei tih. HCF of 8, 16, 24. Ei thaw ta sa ni a chu, hi division method a ding hei hmang nawk ei tih, hieng number hai. An le hieng three or more numbers ni pha le, pahni tak ei nuom nuom lam a sang ei ta. Kha laia HCF kha le pakhat pa third number kha HCF ei lak nawk ding a nih. An le tuhin 8 le 16, naw le 8 le 24 khawm a thei vong. A chu 8 le 16 hi lem a sang ei ta. 8 le 16 chu 8 2 are 16 directly divide thei a. An le ani pahni HCF chu 8 a na. Tuhin 8 le third number 24 kha HCF ei lak nawk ding. Chun chu 8 in 24 divide nawk a ta, 8 3 are 24. Khawm step khat chau in a zo a. An last a divisor hi 8 a ni nawk a. Chuleiin chun 8, 16, 24 HCF chu 8 a nih. Example dang pakhat en nawk ei tih. HCF of 4, 16, 27. Hieng ang HCF ei zong ei tih. So first in a chin hai pahni lang ei tih. 4 le 16 chu 4 4 are 16. Remainder 0. Le chun 4 is the HCF of 4 and 16. Now tuhin 4 le 27. Hi le nawk ei ta, 4 and 27 divide chun chu 4 6 are 24. Remainder 3. Ana chun 0 le ni naw leiin 3 hin 4 divide nawk a ta. 3 1 is 3. Remainder 1. Chun 1 in 3 divide nawk a ta, hi remainder hin divisor kha. 1 3 are 3. Remainder 0 an ta. Le chun hi lai last a divisor hi 1 a ni leiin HCF of 4, 16 and 27 chu 1 a nih. Hieng hin HCF by division method, two numbers khawm ni sien, three numbers khawm ni sien, 0 ni hma pawngin khan la char char ei ta, 0 ni, a ni hung ni chara last a divisor kha, kha kha HCF a ni hlak ding a nih. Le tu chen khan HCF zong dan methods pathum ei lo inchuk ta a, factorization, prime factorization le division method. Tuhin tricks pahni pathum vel hei en tum ei ta, HCF a zong awl dan, an hmaw dan ding. Pakhatna, HCF of numbers involving at least one prime number chu 1, always, line always ti kha. Tumzie chu number pahni, pathum, pali khawm lo ni sien, kha lai khan, khang hai laia pakhat tak prime number lo ṭhang chun chu, ani HCF kha 1 a ni hlak, a ni zing, a ni ding a nih. Example in HCF of 2, 4, sorry, 4, 6 le 7 hi 1. Chan chu hi lai ni manau 7 hi prime number a ni leiin, hieng hai pathum hi HCF by division method naw le factorization a, kha method pakhat tak hmang naw inla khawm, ei zuk en a number hai lai hin prime number pakhat a ṭhang ta chun chu, pakhat neka tam lem ṭhang khawm a poi naw. Pakhat a ṭhang ta chun chu HCF kha 1 a ni el ding. Example dang pakhat a, HCF of 23, 40, 80. Hieng hai pathum HCF ei lak ding ni khawma, method dang hai, times, solve a time sukhmang nekin ei nei ta, prime factor ṭhang am, line 23 prime number a ni leiin, prime number pakhat a ṭhang leiin, a ni pathum HCF chu 1 ni el ding. Tuin tricks number pahnina dingin HCF of co-prime is 1 always. Khawm hi co-prime ei lung chuk ta, co-prime ti chun chu number pahni an ni divide theitu chu 1 chau a ni le kha khang number hai co-prime ei ti hlak kha. So an example in HCF of 4 le 9. 4 le 9 co-prime san chu 1 chau hi ngai pahni common in divide thei thil nam 4 chu tu ni divide thei a, chu 9 4 tu ni divide thei naw leiin ana chu 1 in a ni pahni common in divide thei leiin 4 le 9 ni co-prime a nih. Chuleiin chun hi ngai pahni co-prime hai HCF ei zong ding chun chu time waste loin 1 ni el ding. HCF of 20 and 29 lo tin la khawm. Khawm hi 29 hi, 20 le 29 hi co-prime a ni leiin a ni HCF khawm 1 a ni ding. Le tricks pathumna dingin, if the smallest number is a factor of the other numbers, then HCF of the given numbers is equal to the smallest number. Chu mi chu number pahni a naw le pathum pali khawm lo ni sien, a chin tak pa kha a danghai ta dingin factor lo ni sien. Chu mi chu factor ei ti chun number va divide theitu a na. A chin tak khan a danghai kha va divide thei chun chu a ni given number hai HCF kha a chin tak kha ni ding a nih. Example in HCF of 2, 12 and 30. Lo tin la, 2 in 12 khawm divide thei a, 2 in 30 khawm divide thei leiin 2 hi chu a ni factor ve ve na. Chuleiin chun hieng ang number hai HCF chu the smallest number 2 kha ni ding. Chun example dang pakhat, HCF of 9, 18, 54 khawm lo ni sien. 9 in 18 khawm divide thei a, chun 9 in 54 khawm divide thei. 9 2 are 18, 9 6 are 54 na. That means 9 is a factor of 18 and 54. Chuleiin chun hi ngai pathum HCF khawm hi smallest 9 a ni ding. Ana chu, but HCF of 9, 18 le 21 hi chu 9 a ni naw ding. A san chu 9 in 18 a divide thei a chu 9 21 a divide thei ta naw leiin. That means 9 is not a factor of both these two numbers. Chuleiin chun hi ngai HCF chu 9 a ni ta naw ding. Ana chu a chin tak kha pakhat hai pahni ta dinga factor lo ni chun chu hi ngai HCF chu a chin tak number kha a ni hlak ding a nih.